Changement de système de compétition. انا نظن par rapport à ma perception de voir les choses، نظن باللي ما راحش تساعدنا كثير كثير كثير، خاصة نعرفوا la chaleur اللي كاين، les conditions atmosphériques في l'Afrique، l'humidité، la chaleur كاع، وزيد راح تنقص في الخدمه تاع المدرب. كي ديروها دوكا، on n'a pas besoin d'avoir une préparation، une grande préparation avec des grandes charges ولا beaucoup de matchs amicaux، parce que علاش؟ اللاعبين compétitifs. Ils sont compétitifs. يجونا pour une semaine، c'est juste pour des séances de récupération، des mises au point ولا كاع هيتيك. ما من ناحية les clubs، انا je suis contre la FIFA. علاش؟ La FIFA من حقها، كاين قانون اللي متربط به الافريقيين باللي chaque compétition internationale لازم نطلقوا اللاعبين une semaine avant، une semaine. اليوم 2 semaines. اليوم علاش؟ Parce que علاش؟ كاين منظمة تاع les clubs professionnels اللي على راسهم هو الرئيس تاع خلايفي هذاك اللي contre les Africains. وحنا باش يقادرونا ويحترمونا. Exactement. انا عندي رايين مختلفين. محمد شعيب، انت تقول انه لازم تفرض روحك وتفرض احترامك. Sinon ما يستعرفوش.